Skądże się tu wzięła na tym zadupiu? A, dużo bym musiała opowiadać. No mi nie godaj, że idzie ze szkoły albo od koleżanki, bo to ino psy i wilki mieszkają. Pracowałam w prywatnej firmie. Plajta przyszła tak szybko, że musiałam stamtąd uciekać. Do domu nie mam co wracać, bo tam bieda aż piszczy. Może pojadę z panem na Śląsk? Na Śląsk, Dziuszka! Przeca tam na Śląsku już wszystko porozbierali i porozkradali. I co mam teraz zrobić? Przeplikaj te trzewiczki i rajstopy, skakuj tam na zadek, tam jest ciepło, puszcza ci ogrzewanie na fol, żebyś nabrała rumieńców. Tu się mam rozbierać? Gorolka też człowiek i byłbyś potępiony, jakby cię nie doprowadził do używalności. O pieronie, ten zaś jakoś laska poderwał, no. Pawełku, ja się chyba zgubiłem w tym mieście, wiesz, nie wiem, no muszę kogoś zapytać, jak się tu dojeżdża do kopalni. Czekaj, mam tu kogoś, poczekaj, dobra? Hej koledzy! Jak dojechać na kopalnię? To jest tak, pojedzie pan prosto, tu pan skręci w prawo i cały czas prosto. Dobra, fajnie, dzięki. Dobry panie dyrektorze. Witam cię, Karlusku, witam cię, co wisiał? Jak to z tym weselem? Dużo kłopotu mieliście z organizacją? Nie, no Załtarzek miał kłopot, bo w tej mojej cerze się ubzdurało w łepie, że ona ma jechać do ślubu tym samym autem, co myśmy ze moją starą jechali. I każecie szefie to auto znaleźli? Ach, nie chcę ci go dać w Knurowie u takiego pierona. Znodlimy to auto. No i mo co chciała, no. A ty możesz mi kręcić, chłopie, tak, żeby było, wiesz, to ma być... Będzie dobrze, będzie dobrze. Jak to fajnie nakręcisz, masz tu do kapsy. Potem pogodomy. Witaj. Przepraszam, a pani dokąd? Podjedźmy kawałek do parkingu. Dobra, proszę. No to po 200? Po 250. Toś nie jest tirówka. Każdy orze jak może. Chodź, pojechała. Raus mi z auta. Jo tirówek mam proszę wyjść.
powiadam ci, hopie, ma być tak, że mi tu, hopy, wszystko grało. Wiecie? No, U nas zawsze wszystko gro. no. I tak będzie. Stop! Chcecie dalej jechać, dawać. Dawać. Weselno. Jedna ino. Nie ma więcej. O, przez to jedna. Nie ma, do innych. Dobra, jedźcie. Dzień dobry. Dobry. Wolno wjeżdżać? No nie za bardzo wolno wjeżdżać tutaj w tej chwili. To widzisz, młodą parę. Tu młoda para właśnie. Wszystkiego najlepszego. Jedziemy. Wszystkiego najlepszego. Pani tak, zdrowia. Panowie do życia. No to pola to tak. Nie wypadł. Mineralna. Mineralna ja. No to No, wszystkiego dobrego. Hopie! Daj tu przyjechał! Tu nie wolno wjeżdżać, my tu gromy, to jest wesele! Ale Jak to? nie zauważyłem waszego wesela w ogóle. Tu to uciekać, impreza poważna jest! Dobra, zaraz się to... No, już! Nie no, kurczę, co on robi? Ale jak ci pojadę, jak tu jest teren? Ty, kaj, żeś ty kurczę wjechał, ty! Ja to muszę mi się śpieszy cholernie, muszę przez młody do gospodarza jeszcze. Weź odjedź normalnie jak najszybciej, bo ja muszę cofnąć się wjechać. Ale Jasne. kurczę, jak jak nie umiesz jeździć, to kurwa, że to... Policja! Policja! Policja, tak? Policja. Co jest? Nic nie jest. Chodź, no co, niech się nauczy gówniarz jeździć. Możemy tłumaczyć. Nie mam czasu, śmieszę się, bo młody do ślubu wiozę. Proszę. Nie mam czasu. Dajcie pokój, co wy sobie robicie, hopy. Ale opóźnienie mamy. To tak nie może być. Co się tu... Dobra. Jadymy dalej. Wesele jest wesele. Co wy sam robicie, hopy? Dziadostwo! Ślubu nie będzie! Co to robi? Daj tego samochodu. No ty jeździć nie umiesz. No, okej. Wycofaj no do tyłu. Jedźcie szybciej, Teraz! Dobra, wycofaj no do tyłu. No uważaj. Dawaj. Jeszcze kawałek. Jeszcze, dobra. Nie chcę, nie wiem. Nie wiem. Cofaj do tyłu teraz. Jezus, on na nas jedzie! Ty cofa, wysiadajcie szybko, wysiadajcie. Wysiadajcie. Ty tu czego? Wynocha!
Pierunie, jeden do domu żeś w końcu przyjechał. Każeś tak długo był. Te szczewiki, te harboły zmazane i od cały dzień sprzątam ciebie. Jak nie ma... Wczoraj cię nie było, na noc cię nie było. Czemu żeś do domu przyjechał? Jak do domu przyjeżdżasz, to ty mi normalnie już zawadzasz, chłopie. Ja, źle ci, z koleżankami na klachy, bez przerwy. I co? Co byś miała, jakby nie jeździł po całych dniach i nocach? I do gadu, wraz z dzieciami. Ten w Anglii, ten w Irlandii, a ja tu stolice bierz na piononie, żebyś ty sobie mogła siedzieć i meblać. Co? Jo godą z koleżankami? Jo z koleżankami, ja, ale ty z tirówkami, to ci pasuje. A przede wszystkim chcę ci powiedzieć, że dzisiaj się nam powiększy rodzina, kochanie. Tak. Mamuśka twoja zadzwoniła, że wieczór przyjeżdża, kapujesz to? Co, mama? Słuchaj, bo ja w kolejce postawić muszę auto, wiesz? I no się przewleka, wiesz? Ale przestań, co ty tak ryczysz po tym chłopie? A co rycza, to ja dzisiaj jeszcze fajnie do niego godą. Ty słuchaj, ja lecę, cześć. A mamą zajmij się, wiesz? Mamo, twoją mamuśką, ja się nią zajmę, odpowiadam, ty się tam nie, bo będziesz wiedział, jak ona będzie zadowolona. No pójdziesz to prędzej, no bo kurde belej, chce się ciebie coś zapytać. I leciała twoja po tobie. A jak zwykle, o, pilarma. Ani nie gorzej. A moja tam była? Nie, ale przyleje się tam na pewno. Bo nie o to, żeby ją się baba bał, ale wiesz, No. Jorguś! Ej, Jorguś! Co ty to tam robisz? Coś mi tam hopy klupie. Klupiać? To weź no pójdź motor i obejrzymy, co to tam się dzieje. Nie, ale dopiero jak jada 120 na godzinę. To my wiemy, co ci klupie. Co? To ja ją stróż. O, mądrala się znot. Hopy, pójdźcie sam na chwilę. Co chcesz? Co my z tą działką zrobimy? My? My? Ty sobie ją przyjdziesz. Ty się przywiózł. A to co my zrobić nawet? Ja bym przywiózł, bo chciałaby coś dorobić. Do roboty się chciał, ja. No ona chciałaby coś zarobić, no przyjechała jakaś tam ze wsi, no Pierre wie co z nią zrobić. Żonę moją było wyciepać z auta normalnie. No, ale co robić, no. Teraz Nie, no, już się stało, ale to jak- Ciszej, bo usłysz. Ty, to domy ją do Ludzka tam na ogródy. O. No, Ja. on tam se, On idzie spać do domu, to tam to... no działka zostanie. Co jak tam rzeczy- Łuska będzie robić? Co? Jezu, no prześpi jedna się, noc, no. co tam, gdzieś już wieczór. A po drugie, słuchaj, Lucek tam rzeźbi te figurki, prawda, to niech no. weźmie miara. Pierunie, kajżeś to podjechał, opie mi całe galoty zmaraszuje teraz, dobry. Wiecie, co się stało. Dobra, dziękuję bardzo, dziękuję. Jak zaczynę to wszystko jeszcze. Węgiel zawieziony. Ja. To co jeszcze? Aha, faktury. Chodźcie do biura. Lewe. Lewy, prawy. Lewe czy prawe? Dobra, nie Ważne godaj faktury głośno. mają. Łaź chuderloku pierwszy, łaź. Jadymy. Opie, mam do was robotę. Jaką? Jazda pod Poznań. Ja mogę jechać. Ty możesz jechać, słuchaj. Dobra, tu trzeba zawieźć 30 ton orzecha. Ty pojedziesz. Ale 30 ton to jest za dużo. Jarunie, no teraz klient coś więcej zrobię. No. A co, mnie na Boga łapną, to co? To nie ma twoje auto, to jest prywatne auto. No ja, no to i możecie też coś dać. Ja już dołożę, 200 zł macie lepiej, no. To zaś po zadupiach pojada. Ale 200, 400, bań. Nie, no 400 to mi się nie opłaci, to nie wyjdę, słuchajcie. Może by, ale już tak richtig, fertig, koniec. Na 300 mogę pójść i więcej nie mogę slić. 300 mogę, jak bez 300 dołożę ci do premii fertig. O pierunie na opach, żeś to zrobił, ten sztympel. No ja tyś wiedzą, o kogo chodzi, o to jest, dobra. Faktura, wejście,
to ty wiesz, Poznań, adres cały znasz. Tu jest napisane. Słuchaj, a nie umiesz załatwić, żeby prędzej wyjechać tam na grubę. Dziś tu będziemy zaś stoć, piernie 2 dni. Z tymi działami ty tam masz lepsze wyjście jak Zrobisz jako kolejka. To wejdź, ja ci dom jeszcze na jako kawa tam i dożył tam przy okazji do im dosz, nie? Co ja ci domy kawa i ferty. Pogodumy, czy nie taki mocny. No czekaj na razie, no jest każda jota puda pozałatwiać to. Nie? Wy pojedziecie tam kaj zawsze. Swoje wiecie, 25, ty 25, ty 25. To jest kostka. Tak. Gibnąć się, bo następna tura zaś jest. Tak, to z wami już mu spokój, chłopy. Ty jedziesz na ulicę biskupa Karola, tam facet ma rozumieć do sprzedania talony węglowe. A to jest? No to jest dawni Lenina ulica. Tak, dawno Lenina. Słuchaj, wyjeżdżasz tu zaraz i w prawo franciszkańską lecisz. No dawni Waryńskiego. Tak, co dawni Waryńskiego. Potem jedziesz Świętej Jadwigi i za rondem skręcasz na... Tam jest, czekaj, tam jest... Szkoła muzyczna, to jest A, ulica Świętej Cecylii, Cecylii, tak jest, ja, tak. to, tam jest szkoła muzyczna. Jak zjedziesz ze Świętej Cecylii ulicy, to jest most straż pożarna i to wiesz, jaka to jest, nie? Świętego Floriana to jest ulica. Nie? Zajdziesz prosto i skręcasz na ulicę... Nie, to zajedzie do placu Jana Pawła II. No, dawni... Na Terundu, na Terundu, na to placu była- Jana Pawła II. No, dawni Róży Luksemburg. Tak. To byś to miał załatwione i stamtąd już potem leci, to masz proste tam już, nie na jak biskupa Karola, bo to, Ja, to jest koncert równoległo Świętego do Stanisława i tego. Równoległo No, do tych... uważaj, potem jak będziesz wyjeżdżał, bo to jest jednokierunkowo. Ja. nie? Musisz dzieciątka Jezus jechać, dookoła. za świętego Józefa i tak zaś potem w lewo i dojedziesz do... Niepokalanego serca Jezusowego. Ja tamte- tą drogą tamte- do A placu. tam ja, jeszcze, ale to już, żeby go Jana szczęść Pawła. Boże też jest, nie równoległo. Ja, To ja. dzieci Długo, szczęść ale to nie Boże. musi to mieć. Nie musi, no, Nie, może zaraz prosto jechać, nie musi. Ja bym chciał bliżej skręcać, to nie jest tak źle. tak jest, no. Dawni komuś. Panowie są stąd? Tutaj No z tej stąd. kolejki. Bo chciałem sobie kasa, załatwić sobie węgiel, zapłacić. Kasa jest tam na dole, no ale... Aha, No tam jest. weź się jako kolejka może. Widzę właśnie, bo trochę postoję. A ciebie się wespili. No, Znaczy, potrzebujesz na szybko. Szybko. No ale nic, Słuchaj, kasa no. nie jest to. A skąd jedzie? Z centralnej Polski. To widzę, żeś tu jeszcze nie był. Legalny węgiel se kupisz i pora set złotych na tym morzu. No ale panowie, ja muszę mieć na to jakieś papiery. Mamy, faktura, ja ci wszystko. ci pokorza, obejrzyj. To jest taka firma, która węgiel sprzeduje, co od kopalń wykupują długi, rozumiesz? To bierzemy go do szefa. Szef tam jeszcze jest. Na tym interesie. No to ja bym tak spróbował trochę. To pójdź nam i no uważaj na ten drut. Szefie, nowego klienta mamy. Tak, dzień dobry, kładzie. Z centralnej Polski, no tir wąglot. No. Dobra, to wy myjcie, róbcie to swoje, co my go dali, to na razie do jutra, nie? Na razie. To 25, tak? Pierójstwo na opak, zaś... Przetrzymaj pan to ino, tu ja wypiszę, tu całą... To teraz jeszcze tylko pieniążki. A, nie? pieniążki to. No tak. Już. Tylko... Proszę, fakturka. Dziękuję. Słuchajcie, opie, to na dzisiaj wszystko proszę, ja. nie? To na razie Chodźcie, wszystko no, robota mocie, załatwione to całe. Otwórz drzwi szefowie, dziękujemy No, szefie. patrzcie, to Myślę, że patrzcie, ja myślę, że to nie do widać, widzenia co szefie. Pierunie, Zajdę! Kurde szefie, przepraszam. Nie wiesz, To ja bo to... pieruszki, jeden, cztery. Ja jest ciekawy, jak ten biorą te przetargi wygrywa. Za każdym razem ma wygrany. Tak samo jak święty Piotr ogłosił przetarg na remont bramy niebiańskiej w niebie. A po co? No bo się zużyła, nie? A. Ty, a ja bym się tak coś rozgrzoli dzisiaj. No najwyższy czas, bo się zimno robi. Te słuchaj, 25 zł. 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 25 zł
Ale wiesz na to co są ja bym miał tak, takie ryby, no. na co smak? Na co? Na wodzionka. Na łazience. Ty, To jest niezły pomysł. Słuchaj, obejrzyj wiele, tu mamy ludzi, obejrzyj. Ona też ją Te, wiesz Madziuna, nie wiesz co to jest, my ci wytłumaczymy. Nie wie, co to jest Wodzionka, wodzionka. nie wie co to Nie jest wiem. wodzionka. To nie godaj i domy i to skosztować po tym. Ja. I ciekawe co było. Otwórzcie mi to. Nie ma tego otworzyć. Nie może jakiego korkencjera. Otworzy no mi to. Daj mu to nazad, Kipko. Daj mi to, kurwa. otworzy. Otwórz mi Daj to. mu to nazad. No proszę cię, otwórz mi to, no. Nie ważne, magii w myślu. Chłopcy, czekajcie ilu. Słuchajcie, ja słyszę, że jakaś wodzionka będzie ważyć, a ją takie smaczysko. A teraz kolega, obejrzyj się go, a tamto obejrz jaki ważny, on by No magii. w robocie tam, że jest. No robota robotą, ale dobra. Po dogodu mi się, to ci tam do łoża, no do tej wodzionki, nie? To przynieś trochę trzosku i pasuje. Nie ma sprawy. No, wiesz kaj to jest. No ale słuchaj, na drugi raz nie pyskuj przed. Ale wiesz, to. Patrzyli na mnie, ktoś by doniósł i co? Zobaczy, wyjdzie. No do jasne, ja to rozumiem. Dobra. Robot z tego stepia. Przyjeżdżam. Jasne. Mieszkaj, nie? Ja. No cześć Lucjanie! Jak idzie praca? O pieronie zania, widzisz opie. Przesuń, No. nie być taki czysty. Cześć Lucy. No. Lucek, mamy sprawa. Godaj. No godaj. Powiedz ty mu. Słuchaj, Jork przywiózł z trasy dzieła. Nie tirówka. Nie, tirówka. takiego boroka, ci go tu straciła robota normalnie i tak łazi, widzisz jak ją obleczona. No ale zostawić na drodze. Tak my pomyśleli tutaj u ciebie. Tu na szezlongu. No zamknie się, bo worka będzie... I tak chodzisz spać do domu, nie? No. No to co może być? Mocno pewny, ale pod jednym warunkiem, Gili. I to musicie oba wiedzieć, że mi jutro takie Żydy z gruby przyniesiecie. Słuchaj, do podubania ja muszę coś mieć. O. Dobre, no nie ma sprawy. No rano będziemy jeszcze. No, no. no. To nie na wiele. Dobre. Wiele konkretnie, wiele. 3. Dobra, dobra. Jork, dawaj. Cześć. To właśnie Fajny grywcu. No to Jork, no to bier ją tam. Dobra. A ty co tam? On jest z nami, ej, Dzień dobry. on jest z nami, to kolega, wiesz? Ale zerknąłem, no to trudno się oprzeć wrażenie, że to jest coś niesamowitego. No. Jak widzisz, no jedni to w piecu polą, No nie a można z tego tego... jeszcze idzie coś wydumać. No właśnie, tutaj taki coś, a tu taki kawałek węgla. O, Jarek, widział. Cześć. O, witam. Jareczku, a coś ty myślał, że wągelino do hajcowania służy, a? Dobra, wążki ci to pokrył. Możecie go teraz... Coś ty to piesznity do wodziunki przyniósł. Przecież to trzeba wziąć i pokro... No jasne. Dej to. Ktoś te wodzionki nie ważył nigdy. Wiesia. O, Wiesia, pokaż Hanisowi jak się wodziunka robi. Ale o co chodzi? No bądź patrz, pokrejesz na takie kostki, na takie, o jeszcze roz na pół. No już przyszło, chodź, bo już tak daleko. Jeszcze tego ważniaka sprawy. Ale za to podwójną porcję dostaniesz. Dobra, idź, siedź, idź, nie zawodzę. Ja mam pokorna jak się czosnek robi. Obejrzyj. Dup, ja weź go. Czosnek to jest sama witamina. O, mam. Dup, Nie ma. obejrzyj. Nie ma. Zostaw, nic mi tu nie słyszy. Teraz to dopiero podniesz, tak? I no jedna strona, teraz podsuń. No richtig. I tak Jork... Jedzą, całą krauza. To masz moment i masz gotowe. Nie będziemy mieli cholesterolu po tej twojej No, wodziunce. czekaj.
I tego mamy za Czy ta dużo. woda waży się już? Ja. Jeszcze tu masz woda, żebyś czuł. A co to woda? Jak ci będzie suszyć po tej wodziucie. Jorgi, no żebyś fetem to nie zmaścił. Trasz malcu. No to... Ja rozwój to na kąski, bo to się prędzej... Lej, po tym fecie. Łaj, bo cię nie... Po tym fecie. O, widzisz. Po fecie, żeby się roztopił. Dobrze by było pieprzu jeszcze jakby było. Nie mogło samka w launie pieprzu. A jogodą. Etycznie to nie wygląda. Nie. Ale wiesz jak to smakuje? A wiesz jak po takiej wozunce piersi rosną? Jakie porcje? Jo ino. Śmieszne wodzie. Czosnek. Mam iść. Co robi? Dawaj, Jarek. Wodziona, ona musi woniać. Talerz. O, proszę. Nie daj mi wody. Jeszcze Opy, Nie po palcach, pieroniec. proszę bardzo, Że tam tu jest ci się woda, te abym pazury- to chciał się napić. Te pazury. Widzisz jak ryja Ale to ci się nawet udało, ty. Gorzkie. Ej, o ty! Czopka, ty, jako... Pyszna ta wodzianka wasza. Widzisz. Cieszymy się, że ci smakuje. Widzisz, chudzino. Ej, Jorki. Słyszę, że ci smakuje. Jeszcze jak? Widzisz, Wiesia, tak się u nas porządnie jodą. Piechotka. Na to przysiąg, dziękuję. Duma tego nie mówię. No to chodzi. Jedynie to chyba we świętaśmy tak dobre, nie? I to nie w koszty. Kotlety jak beret każdy dzień, rolady. To idzie. Pierunie, Jorkaś ty ten węgiel wysypał. Kaś ty ten Szefie, tam kaj szef kozą, no! Kajo kozą hopie, tego węgla nie ma skąd. Dobra, szefie, jeszcze mnie chopie wodziunki. Ja przesiewa wodziusie da się. Pierunie jestem mokro, żyć mu ostatnio do tego marasu, teraz zaś same galoty w mokre, czy on nie zarabia nawet na te ancugi. Kurde bele i zaś. Rzeczy to ino sam ty się, rzeczy mi to za ino, bo to... Wyci mu to, no. Wiesz co, ja mam study z tobą. Co ja mam study z kuli tego wągla? Jak ci ostudy? Szefie spokojnie, szefie siednijcie się do domu mu Jeszcze trochę teraz serce wodziunki. tak bije, słuchaj. Ale patrz, Ja mu też domieszczę, ja mu talerz tam plastikowy. Ten talerz. Nie plastiki, hopie. Ino mi z plastików nie dowej, ja mu zaraz auszlagi sam. Zaraz dostawał auszlagi, te parchy całe to nic. Broń Boże, to wola nie jest wcale, ja mu powiem to. I na pomiska. Ale Peter przyszło. A, cześć! Ja, gościna. Pomóż mi to otworzyć, umiesz to otworzyć. Może jakiś korken zje. No widzisz, to rozumiem, no pierunie glejta obdropane tak. ale to ja mam to- tak, to- szefie, to- a patrzcie, to- te rubę wądową takie z dołu. Najlepszy. Dość kunie. O, łyżka, bo... No, ale... To jest w porządku teraz. A, do smacznego. No widzisz, takie miski, to by była od psa to mogła to zjeść, a nie z plastiku. Opie, no. Smacznego, szefie, No smacznego. dziękuję wam bardzo, dziękuję. No a teraz na spokojnie. Powiedz no, kaś ten węgiel wysuł. Kaś ten węgiel wysuł. Żeby to jak szef kozą, no, pojechał tam pod adres, i tam podjechał pod taką knajpę, żeby się spytać, kaj to jest dokładnie, i patrzę, podjeżdżał jakiś melc. Takie ślipia, dupny, woli, facet, elegant, w brylach. I go to chyba do mnie ten wągiel. I on sprawdził jego dokumenty, wyciągnął fakturę, on mi to potwierdził, że to rzeczywiście do niego i powiedział mi, żeby pojechał tam pod ten adres i że on tam zaraz przyjedzie, żeby poczekał pół godziny i on tam będzie. No i on wjechał do tego, czy pod ten adres do tego placu, czas to było jak pieron, ale jako jak tam się wcisnął, wysypał ten wągiel. No i cześć, no i co miał zrobić? I co dali?
Co dali? Dali wyjechał i pojechał culik, no. No ty cepie, to się da zrobić normalnie. On mo rozumiesz, 3 kilometry dali w starym Pegerze mo składnica węglo i tam trzeba było mu zawieźć ten węgiel, a tyś mu zawiózł na adres domowy. No. I teraz mu normalnie 30 ton pieronowo kupa na takim małym placu. No ale ja coś mam ze swoich stron, panowie. O. Nie, to co tu jest napisane to nie. A, rozumiem. Ale to co tu masz? Hopy, bimberek i opija. Ale nie myśl, że są. No nie no, pijesz. No to posyp. Pijesz. A skądś ty ta kurtka wytargała? Na szczęście miałam w torebce, bo tu jest tak zimno. Dobra. Nie chyci! Ta was nie puszcza! Jezus, wiesz, o moim ludzką... Przewózki bocie, przewózki pogoda. To ci załatwiemy Przepustka. O, patrz, patrz! Będzie się, O, kur... Ty, masz bady kostium? To wskakuj. No bady kostium, nie wiesz co to jest bady kostium? Nie. Do kompanii. Basen tu jest! Wskakuj. Ale ta woda jest... Dawaj, dawaj! Egzotyka, hopie. Ty, byle zaś tam tego śrubniętego Jacka nie trafili. Kurde, bo z tym pierogiem. Ale przecież studio! Ale późno, późno! Lepiej ma na stronę. Ale przez noty, na tak no wiecie. O, typie, dobra. Dobra, już Nie, no nie przestąć, przecież dołem dostali, a przestącie. No, Alba dostanie będzie grał. przestącie, opy. Jeszcze można sprawić ją. Lesia, dawaj, dawaj. Daj się, jeszcze tu baba jakieś prowadzili. Wypierony. Ty, weź to no, to jest węgiel brunatny, wiesz? Tak, wiertu. Ciężki! Nie no, no, ale wiecie, to wyda. Ciepli to jest kamień. Nie kamień. Wiecie, że Porównaj się, wiele węgiel wozi, a wiele resztą nie idź.
się dobrze tylko ma poukładane. Chłopie, przestójcie. Ale zakurzymy i... Ja zakurzycie, tu nie wolno kurzyć, chłopie. Chłopie, ciszcie na brama. Nie ma nie widzę wyjść. Nie, wiecie co. Co? Nie ma go! Co weź kierownik kombinujecie? Masz wągiel do ludzka. Co, wodziona ci smakowała? A jak nie zaniesiesz tego wągla, to ci do szmotna kopiemy, o! Jo, bez was chyba flaku dostana. Tylko wyłóż. O, dobra, idę, dobra. A idź. Bierz. Nie, słuchaj, Toruś, co ty na tej bramie robisz? A co Powiedz ty mi, obchodzi? co ty robisz? A co ten wągiel tu robi? Powiedz mi. A co ty sam robisz? Co ja robię? No, Ja jest tam, rozumiesz, ty już na bramie. idź tam. Ty musisz pilnować, Idź tam i rozumiesz? tam przewachuj. Same mój plac, ty No, kierowniczki, kurdupli. A co oni tam robili? Słuchaj, co oni tam Skończ mi robili? sam wynok, kwiać mi się nie wtrącaj do mojej roboty. Ty się nie wyłączaj. Ja wiem co robię, kurde, bo Nie chłopie, nie nerwuj pilnuj, mnie. to rozumiesz? Pilnuj bramy, rozumiesz? To jest twoja robota jest tam, Jak cię rozumiesz? masz, nawet nie kupi pieska się Ja! Ty nie mazniesz! Ja? Jerunie! Pochluna! A mówiłem, że ucieknie. Nie martw się, znajdziemy ją, to auto to nie szpilka. Co to jest za merc? Ty, ten pierundur za mną jechał. WPR. Co to jest WPR? Pruszków. Ty, A, no to ja już je teraz normalnie w domach, to ty. mi coś goda, pan Pruszków. To jest ochrona od tej tirowy, co ja ją wyczas z auta. O, widzisz, ty możesz pomóc, nie rozumiem. O, szefie! Nie zaś do tej wody! Co jest z tą wodą? Ludzie, to jest chyba na złość robione. Chyba są spod znaku wodnika, no. Ryby. Sprawa jest czysta. Na grubie węgiel jest załatwiony, nie musicie nic starać, brać, odbierać i jechać w te miejsca, co my go dali. No, już ci wierzę, każdy roz tak godą. Patrzcie jaką. Ja. Dobra, Jadymy. Synek ma urodziny, ja mu obiecał takie galoty kupić. Wiesz jak to te rockersy mają, te łaty. Takie galoty, wiesz, z kapsami. No może na mieście tutaj kupimy w takim sklepie. Myśliwskim. A może No, być, o, może być. o, wszędziemy się. Wszędziemy. No. Mówię was, oni Jesia, idziecie na miasto z nami. No czemu nie? No No, pokorzymy wam coś, nic coś i już. Dobry, chłopy. fajnie, dobra. Bier też się wykidymy, bo chłopie warga wisi. Ja? No a co? I zlić się chce. No, to pójdź. Fajnie. Co jest?
O, jest tu! Widzisz? I on chciał właśnie mi godą burbo takich galotach. Są! I no, że mnie ten kolor, nie wiem czy... Opiernie, no czekaj, oni chcą nadepnąć, no. Tam będą byli chyba inne jeszcze. Ale to obejrzymy, czekaj, jest chyba otwarty. Modne No, takie. idź, obejrzyj. Ja. Je, chłopie, otwarty! Dzień dobry. Dobry. Kajo te galoty, one tam kaś w rogu były, ty. Powiedz jakie Holzbandy, ty. Nie, to O, widzisz, to są te galoty, to są... I no aha. Proszę panią, można, tak? Tak, o, widzisz. Ty 18 lat, co powiesz? No w tych grogach się naprawdę będzie dziochu podobał. Tego u nas nie ma. Co to jest? To co to jest? obejrzyj. Nie no, z takim Lucyperem, Obejrzyj się, no, nie. elegancko. Ja myślę, że to powinno być coś pod kolor, taki no... No, Zielony. O, Tu widzisz. Hopy, no jak? no Może być? ty. Dobry. Tu masz spasuj no tyle jeszcze. Jak, no nie, tym został. Ale nie, chłopie, ja No nie, no nie, złamę się, te szczeliki są rozmaite. Jak bajtel, walewę się oblik człowieku. Clown! Wiele ty można. Co za pilota? Na motocykl taką mam pilotkę, to się kiedyś... Obejrzyj to się, się- jak my... Downi- Taki... Obejrzyj się, czekaj, no. Taki chłodny. Ale co ty, No głupie nie, no tak roku, teraz to patrzymy, to twój synek, nie? Gdzieś tak teraz chodzą. Gdzieś ciekawe jakby on wyglądał. Ale Czekaj, teraz wygląda jak Pitbull Terrier. obejrzyj się. Chyba znam się na tym. Ty obejrzyj co mówi. No, ta kokieta ja. Nie, tyś już ogłupiał całkiem na starość, chłopie. Co głupią? To ja, bo ty to będziesz musiał kupić, ja to się... No, Obejrzyj. Teraz Obejrzyj, jakby się synek podobał. Ja. Onemu, ale nie synkowi łozimy Ale na słuchaj, ścielo. To jest do synka, nie do mnie, przecież nie? Dobra, dawaj to. Ja obie przywóz opie do drobnych przyszł. Proszę panią, tylko te galoty i ta koszulka. Czyli to spakuję. Tak. Oczywiście. I taką i taką. Ale widział, jakie są dobre piwo mają. Ale chłopy, poczekajcie, ile ja coś zjadł. No nie, No to do baru nie będziemy chodzić. no. Tu tam skocza. To kupcie ino wosztu, albo Rzyma jak to. Ty zauważyłeś, jak ten Jarek się kręci koło tej działy. Ojeju, no młody Karlus, młodo dziołcha, niech się kryje. A co, idzie ci o to? Ale dziś problemy jest co zrobić, nie? Problem się rozwiąże są. No i opie, no, pasuje, no. Pasuje, no. Coś ci to ogłupiał, chłopie, krepel z wosztym jesz. A co bieda nie może, chłopie, no co ty? Bieda, akurat biedny się odebrał. Może kupiłabyś sobie jakieś... Ale ja nie mam pieniędzy. Słuchaj, no co kosztujemy? Ja nie mam naprawdę ani 10 zł. No słuchaj, ja ci pożyczę. Co to za problem? No? Nie, ja nie będę brała od kasy, ciebie. no. Nie będę brała żadnych Nie, w pieniędzy. porządku, Nie. Weź sobie. Nie będę brała. Ale oddam. Nie ma sprawy.
O pierunie, idzie. O, idzie, kurde, idzie. No, masz tam kolejka do nos. Kolejka do nos to może ale po cygareta. Co? Każe się cepy byli! Chyba z czego że musiał 6 aut przepuścić. Radą uczciwą, a teraz po ptokach. Byście stoi jak te głupie cepy. Nie żartuj, bo Proszę, że w ogóle dali. Dali, no 6 autek niszczył. Kurde, wyjeżdżają, obejrzyj. a gadał mu, że to się mu się chciało. Ty, bo ciebie się pomieścić. galot zachciało do A ja synka. raz dwa A kto kupił. szło galoty do synka? Ale ja Kto? raz dwa kupił, Ja to raz ciebie dwa. się chciało, opie, patrzeć, czy No. młody podrywał. Ja bo- bym klepnę z łoszczem miód. A mnie za Hampelmana robić chce głupot. Jeszcze podpadna bezwód i robota straca. Ty, jo, do mnie mu po co iść? Jo to smula, chłopie. No jo sąsiedza. Po co ja do domu pójdę? No nie idę, zapieruna. No baba buczy bez farby. Trzeba na tutaj w aucie spać. A ja mam do kogo iść, jak nie mam do kogo. Że są takie prawdziwe klipy. Co? No klipy, tak oddaję, to łagodnie powiedziane, bo chciałbym inaczej powiedzieć, ale się wstydzę, jest mi gańba. Ty, ale tyś mi dał pieroński pomysł teraz. Klipa. Ja. Klipa. A zagromy w klipa. Ja mu pokoszę, bo ja to pamiętam. Jak tak ją chycisz, to się liczyło 5 punktów. Dwoma rękami 10 punktów. Tą ręką prawą 15, lewą 20 punktów, a jak do zębów to 1000. Klipa. Panowie, co dzisiaj robimy? Co? Bronka idzie. No, 100% nie, to jest na pewno. Koleś! My się już chyba znamy, nie? Skądś. Co jest? Portfel, wyciągaj! Telefon i portfel! Szybko! Szybciej, Louis! Nie mamy czasu. Telefon! Nie ma spokoju. Dawaj! Hopy, mów. Klipa, materiał. Zastrugać. Moż, drugiej. Ja się przyglądam, jak się to szkrobało. Z tego nie chyty. Słyszałeś? Że mamy nie schodzić z terenu, jak nie sprzedamy mandatu żadnego. Jak zaczynają. Ci kombinują jak konie pod górę. Ty, patrz. No bo drugiego psa. Wolnymi, co? Jako, że walnemy, będziemy się do stopu, jasne, że tak. A to ty pani pies. Dzień dobry pani. Dzień dobry pani. To jest pani? Proszę go przypiąć. Na pewno. Proszę go przypiąć, proszę panią. Pani puszcza psa bez smyczy. To się tak dzisiaj wyjątkowo A zdarzyło. dzisiaj, bo tak się taki zawsze dzień mówi, że jakiś dzisiaj. No, pechowy. jasne. Pani przygotuje jakiś dokument swój. No. To gipko poszło, nie geniusz. Patrz, chłopcy. Innej głowy. Tak jak zawodnik lot, chłopcy. No widziałeś, a ja mam taki. Dobre to widzicie. Trochę to będzie fałszywe, no ale co, lepszy rys jak nic, nie? No. No to nie ma okrągu. Cyc jak nic, a nie Dobra. taki tam ryc, kurde. Dobra, mam tam przez strugosz, dawaj, no, mój nóż. Dobra, może. Teraz on przypomni, jak to się gro. Dudka musimy zrobić. Idziemy dudka robić, chodźcie. Co ci się stało? Nie pytaj. Gówniarze mi tam pobili. Zabrali portfel, wszystko. Nie wiem, gdzie tego szukać teraz. Jakiejś pomocy bym szukał, nie To wiem. chodźmy szybko. Przepraszam, Może to pouczenie za pierwszym przepisy razem są by nieubłagalne dla wystarczyło. wszystkich. Proszę panią, także... Zapisać panią? Może jakoś ulgowo panowie potraktują. Człowiek na bezrobotnym jest. Ulgowo, Tak, ulgowo. dzieckiem na zakupy, na wycieczkę. To nie jest tak ulgowo, ulgowo. Pani Ewa. Oślizgu.
Kasia, może nam pomogą. Chodź, chodź. Nie, z nimi nie ma w ogóle co rozmawiać. Zobacz, oni za tego pieska i mandat No wypisują. właśnie, nie, chodźmy stąd, chodźmy. Pierwszy mandat w życiu. Proszę panią, Zawsze jest uprzejmie pierwszy. panią proszę, żeby pani mi tu podpisała. Czytelnie, mocno przycisnąć. Słuchaj, idź na kopalnię i do tych naszych znajomych, wiesz. Dobrze. Ja pójdę za tymi chłopakami, może gdzieś ten portfel wyrzucili. Ty, z czego ona się tak śmieje? Nie wiem, z czego, pokaż no. Jak ja bym taki mandat dostał, to bym się przewrócił ze śmiechu. A czemu? Tak tam się tak. Za niemanie kagańca i smyczy. Mandat jest 100, a nie 50. Ja myślał 50. 50. No. Chowej to i idziemy. Chodź. No i co? No, on 3 kroki. Przeskoczył. Ale nie no, tak się robi hopie interesy. Jasny gwint. Co się stało? Tacy małolatci normalnie napadli mnie i zaraz mi tu komórkę zabrali, fakturę mi zabrali. Fakturę też jeszcze, a No. gdzie oni polecieli? O, tam chyba gdzieś polecieli. Słuchaj, bierz się za nim. Dobra, lecę. Łapy, ale pierunem. Jest taka piwa dzisiaj, piękna sprawa, nie? No i co jest młodzieży? Co jest młodzieży? Co jest młodzieży? Co jest młodzieży? Gdzie jest telefon i portfel? Pytam się, gdzie jest telefon i portfel? Gdzie jest telefon i portfel? Nie wiem. Gdzie? Gdzie jest telefon i portfel? No to Szybko patrz teraz. gada. Nie mam go. Szybko gada. Nie mam. Szybko gada. Gdzie jest telefon i portfel? Nie mam. Gdzie jest telefon i portfel? Stój, gdzieś szybko. Jaki telefon? Jaki telefon? Gdzie masz portfel i telefon? Gdzie? W której kieszeni? Co? Ale co? Ja nic nie Dawaj mam! szybko. Ale ja nic nie mam, no Co co? nic nie masz? A to czyje jest? Czyje to jest? Gdzie telefon? Ale to nie mam żadnego... To jest mój telefon, Jak no! twój telefon? Jak był twój, to już nie jest twój. Pierunie, ale mieli szczęście, że się udało, wiesz? Nie ogólniamy. O, w sumie tak, opisaliby my się opisali. Oni Do by matek sobie- zawieźli. Zrypane jeszcze by my dostali i tyle by było. Jeszcze było nawet, że mi ich powiedział, wiesz? Ja pewnie tak by było. Jedź! 3 kroki. I coś to zrobią. Nie godaj, bo to A pierunie na... źle, ja ci czekaj. Patrz, No u nie, ciebie no, na placu zadaj się rzutka. ale nie, Niech czekaj. pokorze, U niech cie- pokorze, tak. u niego się grało. U ciebie na placu się tak grało, No tak się robią grało. szkółki. Żaden kółka nie robił. Dobra, nieważne. Klipomś musiał, Na każdym- patykymś musiał trafić, ale nie tak z ręki. Klipa musi być w lufcie. I teraz się obejrzy, jak front jest, patrz. Ja się palec, palec. No co, no dobra, jeszcze uważaj. Ale się palec robi. Kurde, Tak się biło, tak się biło. Wkurzasz mnie, rozumiesz? No, to Ja się palec. O pierunie. Hopi,
pojechał. Ty szyba się ale wiele nie brakło, aby my nachytali, kurde byle. Ale do... Ja się już przeblik te Adidasy. Adidasy no do klipy, chłopie. To musisz być pasportowy. Też może w aucie Ty, patrz jako laska. Kolaska to jest Wiesia. A Wiesia, ty, co ty to god... Znajesz co ty, Parko Gryfny. Ty, to je Wiesia. Kurde, flagowej. Ja, ty nie, to teraz ona jedzie ze mną. Z tobą, Boro. A może z tobą, no widzi. Nie, a może orzeł czy reszka, co? Nieszczęście, Co się- pomóżcie mi! Co się stało? Jarka napadli. Kto? Nie wiem, jakieś Hahary. pachary, właśnie! Zabrali mu portfel, komórkę, krew mu z nosa leci. Nie wiem, co mam teraz robić. Na mieście. Idź mu naprzeciw, a my tu zaraz ty... Tu za autami przez Tu za tory autami przelecisz. przez tory, to może... I tam dojdę, tak? Tak. I poczekaj, A my tu- idź naprzeciw, a my tu pokombinujemy. A my co tu tu zaraz zrobić. zarazimy. Dobrze, to ja lecę, bo on Ja. potrzebuje pomocy. Widzisz, chodzi tam. Gdzie? A tam między samochodami widzę. Jeszcze najlepsze auto. Ten merc tam stoi. Ten czarny? No. Nie może. Ty tu czekaj, a my po nią idziemy. Jest tam między samochodami. Kurwa, jok twoją mać. Jeden gotowy. Chodź. Przepierujesz mi uciął na klipa ten sztyl, bo jak on ile... Ruszaj się! Popraw mu! Śpierunie z kuli klipem i łopata uciął. Można patrzeć. Dobra, Przestańcie się wadzić! Dzwoncie lepiej na policja! 998! Nie, 9. To wiele w końcu. No nie wiem jak... 112. Aha, ja. Nie, dzwoń prosto do tego policjanta. Weź, To czekaj, ja go znajdę. Ja Grzegorz, no wie pan, no, what out, no, no, panie, przyjedźcie tu no szybko. Ale we dwóch co najmniej. Opie, co tu się dzieje? O kurde, torpeda! Nie ruszaj się. Ten drugi, niech podchodzi. Co to, nie macie teraz kajdanków w policji? Mamy, aby nie mamy. Mamy sobie radę. Długo się trzeciego. Okej. Trzymaj Norberlik. Trzymaj na miejsce. Hopy, proszę was. No nie, no Pierwsze tu stąd teraz. nie tej strony, nie wiem co tu dzieje! Co tu robią? Co się wyrobił? Co mi tam przygocie? Na moim placu pita mi są, gipko. Już uciekł. No, okej, hopy, dobra. A nie, co? Sam muszę mieć powrótek. Dobra, co ci? Nie chcieli się jak radio. Już, idźcie. Hopy! Co z tym frupym? A w co się go do życi? I tak zrobię, wiesz, wsadza się go, wiesz, wsadza.
Panie, ale pan pamiętaj, że my ich liczyli, nie? Ja. Tu ich zakujemy? Tak, to ja. Potrzebuję sukę. A mogą być i dwie. Tak? Zatrzymali my torpedę. No, to wspaniale, dziękuję. Halo? Z komendantem wojewódzkim, proszę. No, witam cię serdecznie. Mam dobrą wiadomość. Zatrzymałem torpedę. No, ale jest mały problem. 3 kierowców tirów brało udział w zatrzymaniu. Załatwisz to? No to świetnie. I wiesz, pomyśl tam o jakimś awansie. O awansie pomyślimy. Halo, Warszawa? Z głównym proszę. Na konferencji... O, to zadzwonimy na komórkę. Proszę pana, to, że pan nie podniesie tego telefonu, mnie, proszę pana, prac nie utrudni. Proszę pana, mamy sprzęt, mamy GPS-a, wiemy, gdzie pan jesteś. Właściwie pan jesteś otoczony, pańskie poparcie spada. Panie, poddaj się pan, halo, podnieś pan wreszcie słuchawkę. Proszę pana, to, że pan nie podniesie tego telefonu, mnie, proszę. Tak, słucham. A cześć, mam torpedę. Zapałem go na Śląsku. No, nareszcie jakaś dobra wiadomość. Oczywiście jakieś tam awanse i gratyfikacje na pewno was nie ominą. No co jeszcze? Aha, 3 kierowców. W porządku, tak to załatwię, że oni bardzo szybko o tym zapomną. Tak, dziękuję. No to w takim razie przerywam konferencję i szybko się udaję do ministra. Dziękuję. Dobry nowość. Dobry, ja mu do- prośbę, nie macie kroki Sierra, żeby Tu, mi to otworzyć. Nie macie... na hołdzie, tu się jakiś stary hołznąć. Idź, Ja idź. tego nie Ale poradzę nie otworzyć, zawracaj nie mi z poradzę. końca. Nie przechodź. Zaś mi tego nie pomogło. No zaś mi tego nie pomogło. Dobry nowoczko. Dobry. O, Tak widzamo jest. cię, Pierunie, aż 2 tasze. Ja. Damo cię na orzech, a ta na groszek. Nie. Samą tatasza, wiesz co się, sama się liczę. Szkoda godać, samą pijawki z bańki. Po co? A tak, a szczylo mnie coś, tak się schylą tym wągę zbiorą, to aż mnie tak coś szczeli zaczęło. Czemu nie idziecie do doktora? Była, że u doktora, hopie, jak No ja co? ci powiem, jak była u doktora, to nie uwierzysz, hopie. To nie do uwierzenia. To się nie do opisać, furman. Co pani robi na moim placu? Co za panią wpuścił? Już, hopie, już idę, już. Już. Nie ma samochodu. Już. A wy też. Już. Wyrywać się stąd. Wyrywać się. Panie Tomiusiu, my już idziemy. No. A, myślałem, że mi załatwi papiery, no. O! Młody, chodź tu ratuj, chodź tu na twoja komura, bracie. się kręcę. No widzisz, no Wszystko i tu masz też te twoje papiery. O, dziękuję Ale bardzo. drugi raz daj pozór i wachuj się te twoje wszystkie się klamory, co masz sobie. Jorguś, Panie kelnerku, no. co już ty, to mi się urodziny 2 dni temu. To widać zaro po gębie.
A się nie przyznał, pierdolę. 100 lat. Wszyscy, słuchaj. Ty, nie, kapela, ty. Słuchaj, zagraj 100 lat. Zagraj na 100 lat. No, 100 lat. Czekaj, no bośmy zaskoczyli. 100 lat. ty, ale 100 lat może no zagrać. Ciupu 100 lat. Te dwóch to kopić klawier i ty 100 lat nie umiesz zagrać. Chwila, ja to zaraz dojdę. To każ było. Nie no, mnie chyba pieros szczerze. A, witajcie, hopy! O, Ja widzę, witajcie. Panie prezesie, Ja co wy tam Toruś, nie puszcza Toruś. Nie, miał 2 dni temu. 2 dni temu to hopie, młody synek jeszcze wszystkiego dobrego Toruśku. Sztaluje wam coś, sztaluje sam po Toruś na Jarek prawie ci jeszcze dolna droga, żebyście mieli, Wiesiu. Ja ci to wydubał z wąglo. I już takie 2, potem wy możecie też wystrugać Opka i Dziążka, że to weź, to się trzymcie, no i co byś wiedział, że masz być blisko kobiety, żebyś jej krzywdy nie zrobił. O, ciężko, no. Masz tu klucz od kempingu, co byś się nie musiała poniewierać, żeby się nie straciło. Trzymcie się. Zawsze nas dbają. Ty, to co, nie będzie tego 100 lat do Tolusia? Kurde, ja ci przypomnę, jak się to przebierało. Hopy, zamiast tego 100 lat, ja bym tak zaproponował, żeby my mu śpiewka zadedykowali. Wiesz, Kero, to co my na działce śpiewali. No? Dobra. I przypomnę, jak się grał, dobre to świństwo. Będzie tego, już. Nie dla... Pamiętasz? Nie pamiętasz? No jak chcesz, ja tylko na chwilę. Ja, kurde. Tu, powiedz, czego ci łącza. B. I za chwilę będzie śpiewka. Za bajtla, utopki, beboki i szczygi wychowywać nos pomagały. A każdy po życiu od taty nachytał, jak broił i nie słuchał mamy. Wesoło my żyli, do lot dochodzili, szkoła, robota i frele. Ci, co tu rządzili, biedaną skludzili. Kto wiedział, że tak się zamylę. Przechany słów, śpiewka śpiewą, o Śląsku, co ledwo dychą, o tych, co tu mieszkają, co po śląsku gadają. Trzech harysów, śpiewka pośpiewą, o Śląsku, co ledwo dychą, o tych, co tu mieszkają, swoje groby od wieków tu mają. Germańcy, Francuzy, Angole i Rusy biznesy u nas zakładają. Dzisiaj bez rozbioru krajną rozebrali, a my zaś są tacy mali. Trzech harysów, śpiewka
co tu mieszkają, co po śląsku gadają. Trzech harysów śpiewka pośpiewał o Śląsku, co ledwo dychał. O tych, co tu mieszkają, swoje groby od wieków tu mają. Prezes, powiedz mi, no jak ja jeszcze długo w takim kantpolu będę musiał żyć? Muzyk, co nie umie grać bez dyskietki. Prezes, co biuro mu w taszy. I ja szofer, co jeżdża na lewych papierach od nieboszczyka. Chłopie, to musisz umieć spokopić i musisz się umieć znaleźć w tych czasach. Gościu, mam prośbę. Pożycz mi korkę cyjera. Proszę pana, nie mam tu korka. Korkocią, korkę cyjera. Znajdzie korek po drugiej stronie, pan. Proszę. O, Peter! Zostaw na dole, Peter, zostaw. Ja ci dam korkę. Zostaw go, pan. Siadaj, Peter. Daj mu pan piwo. Cześć. Ani powoda ci nie mówię. No i godzą ci cały czas się nerwują, bo go nie... Koleś! Kaja tych dwóch, co żeś z nimi przed chwilą mówił. Ka oni są. Jacy oni? Co, są 3 piwa pijesz? Ja. Nie to są... Nie wygląda, że ci umiesz wypić. Kał nie. Niewyspany zaś będzie i co? Ale to O nie żarty pojedzie. od sąsiadów. Kto im postawił te piwa? Cicho, bydła, Dobry tego. wieczór, przepraszamy, że tak długo, ale... Z nimi te piwo pijesz, ja? A z kim? Co stało? Z nimi pijesz, ciemny mysł. Ja się wezmę piwo ze sokiem. Małe. Małe. Dziękujemy bardzo. Powiedz, czy ty po cichu gadać nie umiesz? Zawsze ryczysz. No tak już to mam przy tym moim mi się tak ostało. Ja, to przyjdzie w nas. Wiecie co, baby, ale ja o tym wąsiatemu i tak nie wierzę. Ale mam brać, każda sobie. A jest. Kery to wyżar. Próżny, kery to wyżar. Jezus, jak ja bym go podjął, nie wiem, ja bym go raz zamiał. Piotruś, coś taki smutny jest. Panie Gody, wyżar mi ktoś flaszka, wyżar mi ktoś flaszka, tak Mika, taki brand mu wyżar mi flaszka. Ja też by się napił. Nie widziałeś, tak nie wyżar. Kaj tam, nic nie wiem. Co ty to możesz? No to leżało, kurde, twoje może. Tyś to wyżar! A ty głupi, ja... Tyś to A ty wyżar! jest głupi, ty może... Ała, no A skąd stopka. możesz tym korkiem cyjer i No ty sam to leżało, sam. A nie tam z tej flaszki, nie z tej flaszki tam. Jakie flaszki, ty? No, fajnie zrobił, A fajnie przestań, zrobił, fajnie Ej, zrobił. ej, Peter, poczekaj, tam może ta ruła jeszcze bielił. Bielił tam w szokach. Chłopcy, pójdźcie, fajnie, żeście sum. A ciebie co? No idziesz ty może roku jeden. Co się z tobą stało? A nic się nie stało, chłopcy. Słuchajcie, róbcie co chcecie, właśnie kiedy chcecie. Wy żyć kiedy chcecie, bierzcie co chcecie. Już mnie już to gówno obchodzi. Idźcie. Mnie nie robicie. Ale po co nam idziemy? My tam auta mówimy. a my tam auto. Róbcie co chcecie. Pobieraj auta i idziemy, Ja- ale idźcie, schowaj do budy, co ja was- się nie co cię widzieć nie będą. Idźcie do Idź. budy, schowaj. Idź, co cię widać nie będzie. Kaj. A no dobra, jedź, pieruny. Chłopy, słuchaliście radia?
to się posłuchajcie teraz rady, a teraz normalnie bierzcie auta i spierniczać, spiernicza nazwa. Co No ale co się stało? Co byście wczoraj z tą mafią narobili? Co byście narobili? Jaką mafię? Mafia, jakieś hahary normalne. Słuchajcie, ale dobrze, ale policyjowi wszystko opie, tak więc bierzcie auta i raus stąd wszystko. Dobra. Zajadymy. Hopy, jeszcze raz wam go dam. 5 minut i was tu nie ma. Spektakularna akcja policji na Śląsku. Wczoraj w godzinach popołudniowych zatrzymano poszukiwanego w całej Europie szefa mafii o pseudonimie Torpeda. Podczas zatrzymania 3 kierowców samochodów ciężarowych znalazło się w centrum akcji. Nie wiadomo, czy nie próbowali przeszkodzić w zatrzymaniu mafijnego przywódcy. Skierowano zawiadomienie do prokuratury, aby zbadała ewentualne powiązania i czy nie nastąpiło złamanie prawa. Dalsze wiadomości. A kurde, widzicie skurczybyków? Widzicie? Zaś się podpisali, ale się zostali tymi, ani nie gonią. Wypieprzumy. Jedź, pieruny! Widzisz! Spieprzaj! Dobra, Żegnamy cię, opie. Dziękuję za wszystko, co się daje. Trzymaj się! Proszę, że zaraz znowu wrócę. Zabieram dziewczynę ze sobą. No wiadomo. Wejda Monia. Co na weselisko ci przyjadymy, a wiesz... Nie uwierzę, że na Śląsku taką dziewczynę można sobie u nas jest huczne. z węglem przywieźć. Chłopcy, ale nie ma co czekać, bo my już też musimy spierniczać, bo już za nami tam wiesz jak kopie. Gonią. Słuchaliście w radiu, nie? No. Jeszcze raz. Na razie, cześć Jarek, cześć. Jeszcze raz, cześć. Trzymajcie się! Nie dobra, tych czułości tam chłopie. Dawaj, Przecież się będziesz za kratkami. Chłopie, a ty skąd co się wziął? Cześć. Dawaj do domu. Ja muszę iść. Ja muszę iść. Po co? Stolusiowi wpieprzyć za te wino. Wyżar mi wino. A smol to ja ci postawiam jak przyjada Ja ci drugi. dwa Marosz. Dobra, smolako. Jak po mleko do mamy przyszło. Ty, a ja musiał 5 lat chodzić na zolety. Nie no, ale patrz jak to przypadek rządzi losem, nie? No byś Ale wiedział. wiesz, żeby ja tak było jeszcze 20 lat młodszy. Obie, ale przypadek, nogi za pas, bo jak sam gliniorze przyjadą, to mamy z głowy. Wierzymy się, obie. My i tak zdążymy. Dobra, spieprzony.